Mina arvan, et sellist lõpplahendust nagu Dakar 2026 meile pakkus ja just motoratastega ei osanud keegi oodata. Ja ma lisan siia juurde veel tegelikult see, mis hakkas siis juhtuma ka 10. katsel. Et tegelikult see kõik hakkas 10. katsel juhtuma, aga sellest me räägime eraldi, ehk siis Austraalia ikka väga kõvasti ennast Daniel Sandersist võitja ja kõik muud jutud, aga see lõpplahendus, kus siis tegelikult Luciano Benavides läks viimasele katsele vastu kaotusega Ricky Brabekile, mis oli 3,5 minutit, eks ole, 3,20 ja oligi hästi huvitav see, et tal läbi selle boonussüsteemi veel oli ka veel mingisugune selle minut millegiga justkui nagu varuks. Ja mina ütlesin ausalt, et ma ei usu, et selle 100 kilomeetriga nüüd suudetakse nagu asju niimoodi ümber pöörata. Brabek tegi veel kõik õigesti, ta mängis niimoodi välja, et ta tegelikult sai minna eelviimasele katsele nii, et ta suutis sealt tagantpoolt tulles sõita oma enne seda 23-sekundilist edu, siis 3 minuti jagu suuremaks, kõik oli justkui nagu hästi. Kuni 7 kilomeetrit enne lõppu, kujutad ette, sa oled sõitnud ära mingisugune 4700 kilomeetrit mööda kõrbekiiruskatseid ja sa oled ikkagi professionaalne navigaator selle mootorratta peal. Kusjuures see on ka veel väga huvitav asi. Toby Price, kes on mootorratastega võitnud, ütles, et kunagi ta ei mõistnud seda olukorda, et mida paganat, et me oleme mootorratta peal üksi, et mis need autovennad mingi navigaatoriga, et meie peame ise hakkama saama. Aga nüüd autos olles ta saab sellest aru, kui mootorrattaga sa oled tüüni otsas ja sul on 360 kraadi võimalik vaadata ja jälgida või vahet pole, sa ei pea tüüni otsas ükskõik kus olema, siis autos on see nii-öelda nägemisala nii palju häiritud, et ilma navigaatorita ei saakski hakkama. Seda me nägime siin mõned aastad tagasi, kui Urvo Männamaa kohtus ühe mootorratturiga katse peal, sõitsid kokku, Urvo ütles, mina ju ei näinud, et tulge istuge siia autosse sisse, et siis te saate aru, et sa näed sealt nii palju täpselt välja, et see navigaatori töö on väga tähtis autos, et mootorratta peal on üksinda navigeerimine, mitte et lihtne, aga lihtsam. Ja sa oled kõik selle distantsi ära tulnud ja sul on 7 kilomeetrit lõpuni ja siis sa teed navigatsioonis selle imepisikese, nagu nii pisikese eksimuse, et sa keerad natuke liiga vara vasakule mingi teise rajakese peale ära ja näed. Ja see lõpukaader ka, kuidas siis Benavides ootab seal. Nii, millal tuleb, Ricky Brabek jõuab kohale ja siis selgub. Benavides on võitnud 2 sekundiga ja senini oli Dakari rekord 43 sekundit teise venna käes 2023. aastast, nii et Kevin ja Luciano Benavides on igal juhul ajalugu ühte ja teistpidi teinud. Ja tõesti 2 sekundit, see tundub nagu niivõrd uskumatu, et kui ma mõtlen, ma ei tea, võib-olla ma teen kellelegi siin liiga, aga äkki Eesti meistrivõistlustel 100 meetris võib ka esimese ja viimase koha vahe olla 2 sekundit, aga see on 100 meetrit, mida joostakse natuke üle 10 sekundi, eks ole. Et kusjuures, kui me juba räägime, ehk siis mootorrattavõitja Luciano Benavides Argentiinast ja tema vend Kevin Benavides, siis Kevin sõitis käesoleval aastal esimest korda autode klassis, täpsemalt siis Challengeri klassis ja lõpetas üldarvestuses 5. nii et võime ka mingi hetk võib-olla teda näha poodiumi kohtadel selles klassis või liigub ka meesautodesse, me ei tea kunagi, aga jah, tulles selle mootorratta lõpplahenduse peale, siis see on ikkagi täielik müstika, mis seal toimus ja kui me tõmbame siia mingisuguseid paralleele veel, siis üks keskmine WRC ralli on 300 kilomeetrit ja eelmise aasta WRC katsekilomeetreid oli umbes 4500 ja Dakaril sõideti nüüd ütleme 4800 ja keskmine kiirus on neil tegelikult sarnane. WRC-s on mingi 103 kilomeetrit tunnis, Dakaril on veidi alla 100, ühed sõidavad vahepeal asfaldil
me võime arutleda ja mõelda selle intensiivsuse ja kõige üle, et mis on üks või teine on raskem. Ma siin ühele inimesele tõin näite, kes ütles, et aga WRC on ikka intensiivsem, siis ma otsisin selle pildi välja, kuidas Daniel Helena kaevab seda PRX-i sealt liiva seest kuskilt välja. Üle nigini ma ütlesin, jaa, sellest näost on jumala hästi näha, kuidas tegelikult on ikka rallis on nagu väga palju raskem. Aga nad ajaliselt sõidavad ka kusjuures suhteliselt samasse auku. Ma liitsin kokku eelmise aasta kõik võitjate ajad siis WRC rallides ja minu meelest see tuli mingi 45 tundi ja Dakaril siis autoklass 50 tundi. Nii et 2 nädalaga sõidetakse ralli hooaeg. See kunagine Urvo fakt sai ära tõestatud nüüd ikkagi. Ma tegin Exceli ära. Aga tsiklite lõpplahendus tõesti, no see on ikka täiesti, ütleme, Dakari korraldajatel, promootoril, FIM-il ei ole nagu selles mõttes raske on kirjutada paremat stsenaariumit. Et kui sul nagu võitja selgub viimasel katsel, isegi viimasel 7 kilomeetril, et ühel hetkel nagu võib-olla ütleme nii, et kui see vahe oleks väiksem olnud, võib-olla isegi oleks see huvi nagu suurem olnud, aga lihtsalt see lõpplahendus, mis sealt välja tuli, see oli nagu meeletult äge ja tegelikult enne kui me autode juurde läheme, siis me peame rääkima Daniel Sandersist, et oli, mis oli, et see aasta 2026 tsiklite arvestuses jääb 2 asjaga meelde. Võitja selgumine viimasel katsel, ülinapp 2-sekundiline edu ja Daniel Sandersi kukkumine mees, kes siis tegelikkuses on Dakaril, mis ta meil nüüd siin võitnud on, ta on 5 korda osalenud, 1 korra võitnud, eelmise aasta nii-öelda valitsev võitja ja oli hea soos oma KTM-iga Austraalia kutt ja juhtis kuni siis ühe saatusliku tüünini, kust kukkudes ta vigastas oma rangluud, ehk siis tegelikkuses oli hilisemal vaatlusel selge, et 2 luud puruks. Rinnakus vist oli mõra, ja rangluu katki. See õlg läks järjest sinisemaks iga kord, kui neid teip ära võeti. See oli jah, nagu ikkagi päris jõhker ja just see, et kui ta selle 10. katse, kui ta siis kõhuli käis, finišisse tuli, siis ta oligi sõitud mingisugune selline üle 100, pea 150 kilomeetrit tüünides, sisuliselt ühe käega. Jah, see teine käsi natukene aitab, eks ole, aga ta ei ole kindlasti nii tugev ja ta on valus ja vastik ja sul ei ole seal mingisuguseid parakaid ega midagi võimalik sisse võtta, sest tõenäosusega, kui suuresti need võivad isegi kaasas olla, aga just see, et tulla finišisse öelda, et ei, mina panen edasi, seni kuni mulle ei öelda, et sa ei jätka, siis mina panen edasi ja põhjus tegelikult, miks ta nagu lõpuni pani ja kangelasena nii-öelda nagu sõitis, oli see, et tal oli vaja saada võimalikult head punktid maailmameistrivõistluste arvestuses ja lõppkokkuvõttes siis tulla niimoodi teibitud õlaga, vahepeal istus seal jäävannis. Meedikud käisid ju iga õhtu juures, kontrolliti ja tegelikult siis nagu kaalutleti seda otsust, et jätkab, ei jätka, on elu ohtlik. Kas see vigastus võib viia millegi selliseni, et ma ei tea, mingi siseorgan saab viga. Tal oli vasak käsi, eks ole. Jah, vasak õlg, eks ole. Sest kui ma rääkisin oma sõpradele ka, esimene küsimus oli see, et kas see on nagu käe all, et kas selle käe juhtimise all midagi muudetakse või midagi, mis selle vasaku käe all on? Sidur, eks ole. Saad käiku vahet, koha pealt ära tuleb minna, siis edasi võid ju ei pea seda tegelikult sellel mootorrattal kind of vajutama. Aga ikkagi tegelikult see, et sa nagu... kinni pead hoidma. Sa pead kinni hoidma. Mina võin rääkida sellest, kuidas ma kuskil Lõuna-Eesti karjääris väga rumalalt mootorrattaga kukkusin, murdsin rangluu ja siis oli see, et sõbrad ütlesid nii, oota, me lähme toome auto ja mootorratta jätame siia. Ma ütlesin, ei, minu mootorratast me küll siia ei jäta. Aitasid sealt karjääriservast alla ja ma pidin lihtsalt ühte tavalist kruusateed sõitma mingi võib-olla 5 kilomeetrit katkise rangluuga, gaasikäega, siis olid ka tõstsid niimoodi nagu legomehena selle sinna peale. See on tegelikult ikka meeletu valu, aga need mehed on sellistest asjadest natuke paremini üle kui üks tavaline inimene. Mis ma tahtsin öelda, tegelikult kui vaadata seda tsikli seisu, siis top 10 3 legendi ainult, ehk siis legendi staatuse saavad need, kes on 10 ja rohkem korda osalenud, see sama Ricky Brabeck, ja samal ajal ütleme siis 10 ja 11 isegi, olid ruukid, et päris huvitav nagu selle koha pealt ka, et tavaliselt neid
kuldse legendimärkega mehi on seal top 10 rohkem, aga seal on üks oluline asi. Need tsiklimehed on paljud läinud mingisugune SSV, Challenger, auto või millegi muu peale ja me peaksime ka korraks siis ära mainima selle Original by Motol ehk siis Malle motoklassi, kus abi pole lubatud, siis seal oli prantslane, kes võitis, Benjamin Melo, 18. üldarvestuses ehk Malle moto tase on ka ikkagi nii ja teine mees oli tema sabas 14 minutit maas, nii et 18-19 olid Malle moto üldarvestuse kohad. See tõesti ei ole viga. Ja me jõuame küll Leedu rahvani hiljem, aga leedukatel siis ka Jutsius Nerimantas, 95. aastal sündinud noormees, tegi siis Leedu parima tulemuse mootorratastes, ma ei mäleta, kes see eelmine oli ja mis kohal ta oli varem olnud, aga üldarvestuse 15. ja selle koha pealt ka jälle väga kõva tulemus. Me siin oli mingisugune, vaatame kohe ära, 90 tükki neid lõpetas, 115 vist alustas. Ralli 2 oli leedukas 5. Nii et need eriti kõvad mehed olid veel eespool. Aga räägime autodest ja autode puhul tegelikult, ütleme nii, et... Hakkame stock-klassist. Hakkame stock-klassist pihta, kus siis nagu uue poisina mikrorajonis olid neil Land Rover Defenderid. Ja ka tegelikult ma julgeks väita ka need Bajerod, sellepärast, et eelmisel aastal sõitis seda stock-klassi kaasa ainult 2 Toyotat. Patrolid ikka? Või Patrol, Patrol, mitte Mitsubishi, Nissan Patrol. Ja see aasta siis oli startis 1, 2 ja 3. 7 startis, 7 finišeerus. Stock-masinad jõudsid kõik lõpuni. Ka jälle võib-olla oluline ära märkida. Aga kui see oli suhteliselt kohe teada, et need Nissan Patrolid ei hiilanud, siis huvitavaks läkski see, et huvitav et kuidas see positsioneerumine on, et Toyota on juba mitmendat aastat oma masinaga seal koostöös selle autopodiga, kes neid ümber ehitab, osalenud ja Land Rover oli siis täiesti esimest korda ja äkki 9 kuuga tehti see projekt nii-öelda valmis, 6000 kilomeetrit testimist ja ütleme ausalt, et kui ei oleks olnud Stefan Peter Hanselil seal, mis tal oli, roolivõimu või... Roolivõim ja hiljem oli kenekas. Jah, neid rikkeid siis oleks Defender võtnud 1, 2, 3, nüüd nad siis võtsid esimese ja teise koha ja Rokas Pasjuska, kes siis, me oleme varasemates videotes seda maininud, aga hat-trickidest saab täna ka erinevatest rääkida. et tema võttis siis selle hat-tricki enda nimele, et ainukene võistleja, kes on osalenud, ikkagi hat-trick selles mõttes, et SSV-ga, osalenud, 4 ju, sest SSV ja Challenger mõlemad on ta sõitnud, Ultimate ja nüüd Stock, ehk ta on sõitnud 4 autokategoorias ja nendes kõikides osalenud siis ka maailmameistrivõistluste arvestuses. Sellist asja ei ole mitte keegi ennem ajaloos teinud, aga uus klass andis selle võimaluse. Noor poiss on, ütleme, tahtmist ka ja kuule, jaksu ka. Vaata, see on ka, et kui sa võtad, ta on, mis ta siin 99 aasta lõpus sündinud, tal oli just sünnipäev, detsembris. Et siin on nagu väga palju veel oodata. Ja kui mul siin endal üks tuttav esitas küsimuse, et kuule, kuidas see oli, et kas ta ostis koha sinna? Ei, ta on Red Bulli sportlane ja ta on Land Roveri palgal, et Land Rover tegi mingisuguse valiku, et keda panna sõitma. Rokas eelmine aasta sõitis Toyotaga siis Overdrive'i telgi all, just on ju, ja ega siis Sara Price ja Stefan Peter Hanselgi, teised ei ole ka mingisugused tühja koha sõitjad, on ju. Aga see nii-öelda edu oli ikkagi midagi sellist, mida kui me räägimegi, et eelmine klass, me rääkisime mootorratastest 2-sekundiline võit, siis siin tiimikaaslase ees 4 tunniga võita, see on ikkagi mingi täielik müstika. Sul on võrdsed masinad, sul on tegelikult
mõlemad või noh, 3 ülisuper sõitjat ja nii suureks see vahe käristada. Ja ma vaatasin huviga ka seda stokkautode nagu sõitmist selle koha pealt, et kuidas need autod käituvad ja on, et noh, ma tean, seal tehti väga palju tööd vedrustusega, aga need autod tulid ülihästi ja minu meelest, kas see oli proloogi katsel, kus ta tuli Challenger klassi võitjaga tuldi sama aega, mida ei osanud keegi nagu arvata, sest üks masin on ikkagi väga pika vedrustuse käiguga ja spetsiaalne pagi ehitatud võistlemiseks, et meil on veel jah, väike lubadus õhus, me käime kõrval majas ja teeme ühe tiiru ümber tavalise Defenderi ja räägime sellest, et milline see stokkmasin on, aga mis me siis võtaksime ette, kuna me jah, neid Challengeri SSV-sid korraks võib ju ära mainida. Sa võid nad ära mainida, võitjad. Challengeri klassis siis meie jaoks sai ära mainitud 7. koht Kevin Benavides, aga võitja Pau Navarro Hispaaniast ja esimese teise 2 koha vahe 23 minutit. SSV klassis siis usakas Brock Heger, muuseas see on huvitav võistkond, lööb Freia Media Motorsport. Ega siis tuleb sõita ja raha ka koguda ja seal oli esimese 2 koha vahe tund aega. Aga lähme siis üldarvestuse ja Ultimate klassi juurde. Jah, ning mäletad, mis me esimeses saates rääkisime, kus ma valusin ChatGPT käest abi, et ole hea, et vaata Ford, Dacia, Toyota. Ei, vaata üldse nagu Ultimate klassis, et need masinad, mis siin on ja hästi palju oligi nagu seda, oleme ausad, ChatGPT ilmselgelt on ka see, et mida sa küsid, eks ole, kui ma oleks küsinud, et anna hinnang autodele, arvestades ka nende piloote, siis oleks võib-olla saanud Dacia Sandrider ka natuke nagu sellise kõvema positsiooni, aga eeskätt vaadati seda, et on Ford või Toyota, et ilmselgelt nagu nendest Fordi puhul veel oluline ära märkida see, et Ford hakkas oma masinaarendusega peale, siis olid reeglid natukene teised, nad läksid oma 5-liitrise mootoriga vabalt hingavaga teele ja nad jätsid selle. Sest et kui Urvo ka esimest korda käis, ta käis selle vanaga see eelmise masinaga, see oli V8 vabalt hingav, kui Toyota tuli uuega välja, Urvo ütles, oi see vahe on ikka nii suur selle biturboga, et sa kaotad juba kiirusesse sirge peale, aga Ford ehitas selle oma vabalt hingava masina nii hästi, et ta oli konkurentsis. Ja üks võib-olla niisugune faktikene veel, et kui, ma ei tea, 90% võin olla teen liiga, aga autode klassis ja mujal ka on Reigeri vedrustus, siis Ford ikkagi jäi Foxile kindlaks, et mingid siuksed erisused ja paljud nagu mõtlesid, miks nad nagu riskivad või miks nad proovivad seda, sest et üks asi, millest me pole ju tegelikult rääkinud, penaltid, ajakaristus, mitte selle eest, et sa eksid mingi punktiga, sa ei jõua kuhugi ajakontrollpunkti õigeks ajaks, vaid selle eest, kui sinu masinal teatav aja on peak performance üle lubatu. Sealt selle eest ka. Ja Ford ikka mingeid sekundeid korjas selle eest. Seda monitooritakse, võetakse tagantjärgi välja. Toyota sai neid, tegelikult said kõik neid karistusi, sest seal mängitakse selle kindla mingisuguse, ma ei tea, hobujõu ja väänet vist vaadatakse kõige rohkem. Jään natukene siinkohal hätta, aga see on jah, mille eest Ford siis väidetavalt oma nii võimsa mootoriga sai kõige rohkem karistusi, aga see ei mõjutanud lõpptulemust. See ei mõjutanud, võib-olla ühe asja siit tooks veel välja tegelikult, see oli päris hea artikkel, mida sa jagasid ja iseenesest selle V8 mootori puhul, selle vabalt hingava mootori puhul toodi välja ka see, et ta on nagu sellisele temperatuurile vastuvõtlikum. Et kui me räägime nüüd nagu sellistest, mis on 3 ja 3,5 jah, 3,2, 3,4, kellel mis?
et siis Fordi V8 tegelikult, et eriti olukorras, kui sa sõidad düünides sa sõidate kiiresti, meile tundub, et sõidetakse kiiresti, seal on keskmine kiirus tihtipeale mingi 40-50 kilomeetrit tunnis, sa sõidad aeglaselt, mootor ei saa jahutust õhu näol ja samal ajal on sul pöörded on kõrged, ehk et tegelikult mootor on nagu kind of piirajas, aga sa ei saa seda jahutada ka ja pluss siis see, et palju seal kokpitis temperatuuri tuleb ja kõik sellised huvitavad detailid. Aga see ei muutnud tõsiasja, et ikkagi tulin, nägin, võitsin. Ja minu jaoks on selles mõttes on nagu väga muljetavaldav, ProDrive oli Dacia taga, eks ole. Ja selle, kui me mootoritest räägime, siis Dacia peal oli Nissan 370Z mootori põhjal arendatud mootor. Ja ühesõnaga Renault, Nissan, üks korporatsioon, eks ole. Selle grupp on. Aga jah, Nasser Al-Attiyah ja Fabian Lorquin muide endine lööbi kaardilugejaga, lööbiga proovis 3-4 aastat, ei tulnud välja ja Nasseriga siis kohe tuli ja ütleme nii, et mingist hetkest kuskilt sealt ralli keskpaigast vana rebane ikkagi hakkas jälle oma asja tegema, et ikkagi see oskus seal sõita. Ta ei olnud nagu kordagi nagu tohutult nagu pildis, mis puudutas katseid. Kuule, mis aasta see oli, kui Sebastian Loeb võttis ju 6 katsevõitu järjest, tegi rekordi ja nii edasi ja sellest hoolimata Nasser võitis. Ja ehe näide ka ju seekord. Ma ei mäleta, mis katseni meil oli nii, et kui proloog kõrvale jätta, siis igal katsel oli erinev võit ja lõpuks siit siis vist härra Ekström tuli enim katsevõitudega. Dakari rallil katsevõit, jah, me oleme rääkinud, et sa saad selle medali koju viia. Aga mis sa sellega teed? Aga sellega ei saa üldarvestuses teha mitte midagi. Et selles mõttes jah, tuleb au anda 6 võitu. Nüüd siis Ari Vadanen ja Stefan Peterhans oli ka ühel pulgal, 50 katsevõitu autode kategoorias, jättis mingisugust mõnu veel ka järgmiseks aastaks, et saaks võib-olla kohe alguses selle asja ka korda, et olen nagu kõige kõvem vend, see kindlasti juhtub järgmine aasta. Ja midagi ei ole öelda, ilusti sõidetud, targalt sõidetud ja muidugi ma pean ütlema ausalt, kui ma vaatan praegusel hetkel siin neid Sandridersi autosid, siis esimene, 4., 7., selles mõttes nad on kõik pidasid vastu, mis on tegelikult nagu üsnagi muljetav. Kui vaadata üldse top 10, siis me ju leiame 8, 9, 10 alles esimesed täpselt seda ma tahtsin ka. Okei, jätame kõrvale selle, et Henk Lattegan, kes ikkagi tegelikult oli esisõitja. Üleval. Aga tal olid probleemid, aga taaskord probleemidest probleemide vältimine on ka Dakari edu alus. Ja kui me nüüd vaatame seda asja, et mootorratastes ma ütlesin, et legende oli vähe, siis siin oli 7 tükki siis top 10 need legendi staatuses mehed, kes on käinud kordi ja kordi, isegi Sebastian Loeb on käinud. Ja kui me vaatame seda karistuste nimekirja, siis Sebastian Loeb ja Toby Price olid ainukesed siin isegi top 15, kes tulid täiesti puhtalt ilma penaltiteta läbi. Lõpuks sa võid korjata endale siin, palun väga, Carlos Sainz on ju, sai siin oma mingi eksimuse eest 15 minutit on ju. Kokku 17,5 minutit karistust. Noh, kuhu see oleks teda, kas see oleks teda upitanud 3. kohani? Ikka oleks. Jah. Oleks. 3. vabandust. 4. vist. Ta oleks äkki isegi siin... Noh, jah, 2-3, ma nii kiiresti peast ei arvuta. Ei, no vaata, 49-11 kaotas, või 49-11 kogu aeg ja 49-25 kogu aeg loomulikult oleks. Jah, kolmas oleks. Ilma karistusteta oleks 3. olnud, aga sellest hoolimata oleks tal üks 15 minutit veel võidust puudu jäänud. Et... Ühesõnaga, 2. Nani Rooma, 3. Mattias Ekström, Fordid. Siis Sebastian Loeb, siis Carlos Sainz, Matteo Serradori, Century. Väga tugev esitus, 6. koht Lucas Mores, Toby Price, Seth Quintero, esimene Toyota ja Saud Barjava, kes on siis noor Lõuna-Afrika sõitja, lõpetas siis top 10 ja muidugi hästi oluline ära märkida, me rääkisime siin alguses, et oli siis Red Bulli pärija, jumal kui mis ta õige nimi oli. Ei mäletanud. Red Bulli pärija noor kutt Mark Mustermann. Tuli lõpuni, 34. Ja ma teise Century mehe tooks veel välja, et Brian Bargavanacht, mida iganes,
kes Urvole siin mõtteid ja asju vahetasid ja kui siis Urvo ka veel selle Centuriga sõitis, siis tema tegi ka oma elu parima tulemuse 16. Ta on ennem olnud, kohe kontrollime, ta on ennem olnud, mis sa ütlesid Mark Mustermanni kohaks? 36. No 34. 34. No näed, Mustermann tegi debüüdiga selle Briani tulemuse kohe ära, aga jah, päris põnev aasta ja kuule, tegelikult ka võiks ju välja tuua ikkagi Marek Kočal, 13. Et ega siin oli neid mehi ja neid üllatajaid ja lõpuks siis mees, kellest me siin alguses võib-olla, või mina vähemalt, Martin Prokop, et 23. oli... Temal olid ka probleemid, ühe väljasõit on vale öelda, aga auto oli kummuli. Ja muidugi, mida me võime nagu julgelt vaadata ja mis alati nagu joonistub välja, ongi nagu see, et see nagu, nagu öeldakse, et tantsi, mis sa tantsid, et see tuleb ikka nurgast, eks ole. Et siis tegelikult siin on täpselt samamoodi. Nasser ja Roma. Esimesel nädalal olid siin kõik mehed käisid siit ju läbi, vaatame praegusel hetkel Mitch Couturier, Kosalit, neid nimesid oli siin palju, kes seal eesotsas. Ega see Saod Varjava ju samamoodi. Said oma katsevõidud kätte, aga lõpuks on ikkagi see, et tulevad ikkagi legendid. Ekström võib-olla siit välja arvata, aga Ekströmi selline tohutu kogemus, ükskõik millise asjaga sõita, millel on 4 ratast, on ka kindlasti siin aidanud kaasa. Nii et, ja mis ta siis on, 23 või 4-aastane Seth Quintero, tema Toyota tiimi see video lõppu ütles, järgmine aasta võidame. aga nii ta oli jah, et see oli päris huvitav lahendus jah, et lõppkokkuvõttes ikkagi jäi nagu Dacia ja Fordi vahele siin see lahing ja kindlasti päris äge. Ootan huviga uut aastat, mina tean, kas näeme veel mõnda tootjat siia lisandumas. Stocki klassi. No Stocki klassi küll, aga ma mõtlen just nagu sinna Ultimate T1. Ma sinna Ultimate'i ei oskaks ennustada, et siin on käinud arutluse all, et Mitsubishi võiks tagasi tulla, neil on endiselt enim võite ja ma arvan, seda annab ka nagu väga keeruline üle teha. Ma ei usu, et Stellantise grupist ehk siis me vaatame vana BSA Peugeot Citroeni poole, enne keegi tagasi tuleks, kui sealt need samad legendaarsed Prantsuse brändid sellest suurest korporatsiooni nagu kopsikust välja ei roni. Aga ma pööraks korraks tähelepanu, Mission 1000. Võistlusklass, kus siis tuleb alternatiivse energiaga rajal olla. Ja selles mõttes, et kõik lähevad ühte samasse arvestusse, tulemismasinaga kohale tuled ja sellel aastal oli 7 masinat, 6 mootorratast ja 1 veoauto. Veoauto sõitis, miks ma sellest rääkida tahan, oligi pull, et seda veoautot tutvustati. See veoauto on natukene nagu eestlasele, kui palju me üldse vesinikumasinaid teame, sellepärast, et saabki öelda Toyota Mirai, mida ju nüüd Bolt kasutab, millega mina vehklejad lennujaamast ära sõidutasin, ehk et vesinikupaak, tarniti see vesinik sinna Saudi kõrbesse kohale, need olid ka päris omapärased masinad, et ta ei olnud selline üks suur paakauto nagu kütust veetakse, vedelkütust, need olid nagu sellised torud, seal on ka mingisuguse füüsika, mis iganes rõhud ja värgid, sest ta on päris suure rõhu all, kui teda tangitakse. Ja suur akupakk on selles veoka nagu tagumises otsast täitsa taga silla peal, sellepärast, et vesinikuga tehakse elektrit, elekter sõidutab edasi, kind of nagu Audi põletas bensu, aga sõidutas siis elektriga edasi oma võiduautot. Vesinikku transporditi kõrbesse. No seda oli vaja ju. Millega? Suure tsisterniga. Selles mõttes laagritesse. Mission 1000. Aga seda tsisterni vedas. Diiselauto. Jaa, seda tahtsingi ju. Mission 1000 ikkagi. Aga see sõitis siis laagriplatsi nendel kaasas, ja nemad diisliga. Ja nemad ka võitsid ja see edu oli tegelikult, seal see süsteem käib sarnaselt klassikule punktide peale ja see edu oli kiirema mootorratturi ees ainult 6 punkti tegelikult. Et see oli väga napp võit, millega see veoka klass, hispaanlaste tiim oli väljas sellega.
ja mootorrattad siis sõitsid kõik elektriga, nad sõitsid natukene teist distantsi lühendatud ja nii edasi. Aga ma nägin ka, kui mingid tsikliklassi mehed seal natuke käisid ikka vahepeal uudistamas, siis et absoluutselt jälle see elektri mingisugune eelis tuleb teatud kohtade peal välja ja kui me siin arutasime, et mees sõitis katkise rangluuga, siis palju lihtsam oleks elektriratta peale teha ja E-Blade ringi tõsta, sul ei ole mingit sidurit ega midagi. Aga mis nüüd? Veoautod? Olin õige koha peal. Olid õige koha peal. Olin õige koha peal ja nagu ma olen alati öelnud, et keegi küsis mu käest ka, et mis Vaidotas Sala taust siis on, ma ütlesin, et kui kutt käis siin, ta sõitis rallit ka nagu niimoodi, et iga kurv oli ilmselt nagu viimane ja ega ta Dakaril autode arvestuses ka nüüd nagu väga tagasi. Katse ära võitnud ju miniga, proloogi või? Aga mis pärast sai? Midagi ei saanud, auto sai otsa. Jaa, ehk et tegelikult mulle tundub, et nagu öeldakse teinekord, et sa oled leidnud selle õige kutsumuse ja mulle tundub, et see veoauto, mida on selle ette valmistatud legendaarse Team de Roy poolt, peaks olema Hollandi punt. Ja tundub, et sellega asjad nagu klapivad. Kuule, ma vaatasin, kui ta mingisugune hetk sellega sellist pulli tegi ja väntsutas seda masinat, siis tõesti, see on mingi müstika, need veokad. Kui me tahaksime teada, kuidas sõidab Dakari veokas, siis me peaks Hannes Soomeri isa Tõnu käest küsima. Tema on saanud ka Massi tehases käia koos mul sõber Andres Lell ja ma ei tea, kes seal pundis olid. Neid sõidutati siis mingisuguse aasta võiduautoga, see oli muidugi siin aastaid tagasi, aga täna teatavatel põhjustel Kamas enam ei sõida. Mina olen oma silmaga näinud seda sama Kamassi Argentiinasest, kui me olime Toomas ja Mardiga esimest korda, Toomas Triisa ja Mart Meeruga esimest korda Dakaril ja see oli nagu muljetavaldav. Selles mõttes seal ongi nagu see, et ega sellest nagu Kamassist on tõenäoliselt sama silt on seal nina peal alles ja ajas edasi seda ju toona mingisugune Liebherri poolt valmistatud suur diiselmootor, ma ei mäleta palju neid liitreid seal oli, et seal nagu selles mõttes nalja ei ole, aga see on äge, nad on muidugi väiksemaks jäänud. On, kompaktsemaks on tehtud ja mõistlikumaks ja kaalu on vähendatud sellepärast, et ega seal ka esisillas on mingisugune 3 amorti kummalgil rattal, et selles mõttes, et päris korralikule valule peavad need asjad vastu pidama. Aga nii on. Vaidotas Sala koos siis Paolo Fiusaga, kes on navigaator ning Max van Grooliga, kes ilmselt Eroi meeskonna poolt anti ballastina mehaanikuks kaasa. See on üks huvitav asi, mida me siin kontoris hommikul arutasime, et see on jäänud vanast ajast see nii-öelda mehaanik, sest et reaalsuses, kui sul midagi vaja teha on, siis ju saaks nii, nagu autos on Ultimate klassis. Sul on 2 meest, nad saavad tehtud, rattavahetus võtab kauem aega, mida iganes, aga see mehaanik on seal kaasas, nad loksuvad 3-kesi ja kui seda klassi nüüd vaadata siis, ja Sala sõitu, siis ma olin mingi hetk niimoodi, et davai, hoiame pöialt, et poodium tuleb ära. Sest ma tegelikult ei uskunud, et nende samade Van der Bringi või Matsiku vastu ikkagi suudetakse hakkama saada, aga see sama Paolo Fiusa, Portugali navigaator, kelle ta omale siis tiimi sättinud on, seda meest ta tõi mitu korda esile. Jah, see ikka päästis päris mitmel korral seal tegelikult ära. Ja kui ma teised eksisid lihtsalt. Jah, ja kui ma nüüd nagu näiteks siit vaatan kõrvale, et mis siin siis on, Martin Matsik võitnud 2 korda Dakari, aga tal on ka 12 osalust. Samal ajal teisele kohal tulnud Alex Loprais 18 korda on vana Dakari kütnud ja 3 korda poodiumil olnud ja võitu ei ole saanud ja seda puhku jäi võit 20 minuti kaugusele. Ja vaata penaltirivi. Loprael oli 20 minutit kaotust Salale ja 26 minutit trahvi. Et siin hakkas rolli mängima juba see ka, et kui oskuslikult, sest kui sa siin seda nii-öelda penaltirivi vaatad, siis tõesti Sala 2 minutit võib-olla torkab silma siin 6. koha mees Tšehh, see Valter 50 sekundit on ju, aga üldjuhul siin on ikkagi teised on minutites neid või 10 minutites neid penalteid saanud. Ja mis on siin, mida ma veel vaatasin, hollandane see Kai Husnik, kes sõitis ka läbi võistluse väga hästi, tema on siis ruuki,
ja ta ei ole veoka selles mõttes, et ta ongi ruuki, mitte veokates ruuki, sellepärast et kui sa oled muus distsipliinis osalenud, ega siis ei ole see, et nüüd ma olen autoruuki ja nüüd ma olen mootorrattaruuki. See mees oligi kõige esimest korda ja lõpetas üldarvestuse, mis siis, 5. kohal. Et oli jõulude ajal veokalood ära teinud. No midagi sellist. Nii, klassikud. Ja klassikutes, kui siin muudel... Oleme Leedust palju rääkinud. Jätkame samal lainel. Et kui me klassikute poole pealt vaatame, siis see oligi ainukene, kus hulgaliste katsevõitudega sai ka võistluse ära võita. Sest et ma nüüd enam peast ei tea, aga ma arvan, et pooled katsed Karolis võitis. Kus ta hakkas rahulikumalt võtma? 2 päeva enne lõppu. Ta hakkas seda autot hoidma ja punktide vahe oli nii julge, see oli mingisugune 350 oli see punkti vahe, mis lõpuks jäi 268. Ja pagan, see vend tuligi 78. aasta autoga suhteliselt, mis siis mingisugune 80ndate Mitsubishi Pajero vastu. Ja need järgmised olid siit minu meelest, ma ei tea, mitmenda kohani kõik Pajerod. Ehk siis minu meelest 2., 3., 4. olid kõik Pajerod, siis tulid mingisugused Toyotsitad sinna juurde. Ja siukse vana Series 3 Land Roveriga sellist trikki minna, et ära võita, seda ei ole keegi teinud. Ja pigem minnakse kindla peale, ongi need Pajerod, on Land Cruiserid ja need on ka kõrgel kohal. Ma tean, et siin on ka mingisugune oma, et klasside arvestus, kas klassikuid on 3 klassi, et teatud mingisuguste, näiteks ühed mehed sõitsid siin Porsche Cayenne'iga, ükskõik mis tulemuse nad oleks teinud, minu meelest nemad ei saa isegi üldarvestuses võitjaks tulla, sest klassikutes ikkagi mingi reglement näeb ette, et kes on üldvõitja. Et sa saad küll peale masinaga, aga sa selle klassikute üldvõidu nimel ei saa võistelda. Mis sa ütlesid, 78 aasta Defender, eks ole? Land Rover Series 3, siis veel ei olnud Defenderit. Selge. Lihtsalt vaatan praegusel hetkel, et tegemist siis sama vana autoga, kui on Dakar. Dakar esimene sõideti aastal 79. Jah, just. Et ja leedukate selles mõttes jaanuaris on Dakar korvpallist eespool, muul ajal on see natukene nii ja naa, sellepärast et jah, kuigi neil on ka hunnik sõitjad, neil oli 14 sõitjat oli kokku, 2 tükki võtab maailmameistrivõistlustest osa, üks neist on siis Rokas Paciuska ja 5 mootorratast, 3 autot, 1 SSV, 2 klassikut ja 1 veokas ja selle kamba peale siis 14 nii-öelda Leedu passiga inimest sõitmas, et seekord tõesti me ei saanud oma suurest ühest Leedu sõbrast rääkida, sest et läks nagu läks, navigatsiooniviga lõppes suure avariiga Benedictas Vanagasel, aga see, missugusel tasemele on Leedus Dakar viidud. See teeb natuke kadedaks. See teeb väga kadedaks, see teeb päriselt väga kadedaks ja ma arvan, et see teeb ka lätlasi kadedaks. Ma arvan, see teeb kõiki siit ümberkaudseid kadedaks, sellepärast et meil on Poolas, meil on Tšehhis sõitjad, ütlesid Skandinaaviastki kedagi. Ei ole. See piir tulebki Eesti koha pealt. Tänase seisuga isegi mitte või läheb allapoole. Ja tänase seisuga me tõmbame selle Leedu koha pealt, aga kuidagi, kui Põhjamaade sõitjaid on olnud erinevates klassides tugevaid autodes eriti, siis see on nüüd ära kadunud, aga samas mujalt maailmast, USA-st, Lõuna-Ameerikast, Austraaliast, Lõuna-Aafrika Vabariigist, Hiinast, sest ka Hiina sõitjad tegelikult, kui hüppaks korraks siia Ultimate klassi ja vaataks, kust ma leian selle JJ Sport 27. Ja ma arvan, tulla Ultimate klassis
27. Hiina sõitjal, kes oli, tema on Dakaril korra osalenud aastal 21 ja siis sõitis ka T1 ja siis oli paik samamoodi Hiina tootjaga. Et ei saa öelda, et see oleks nagu halb esitus, kui sa võrreldes ka sellega, et millist arendustööd teised on saanud oma masinatega teha või kui kaua on neid Toyotasid ehitatud, kui kaua on Century Racing tegutsenud, Fordil ju tegelikult on tugevad teadmised. Tõsi, nüüd on ikkagi masin väga kõrgele tasemele ja viidud sinna nagu selle Ultimate klassi tippu, sest varasemalt nägid need Fordi võistlusautod, millega Prokop on ju kaua sõitnud, nägid ikkagi siuksed veel suhteliselt tänavasõidu automoodi välja, aga see agressiivsus, see ütleme just see siukene lai rööbe ja siukene patš, siukene tugev Ameerika olek tuleb nendest Fordidest välja. Ja kas ma juba seda eelmises videos ütlesin, et sinul oli õigus M-spordis. Need eelmised Fordid tehti Lõuna-Afrika Vabariigis, M-sport palkas endale hunniku inimesi, Ameerikast tuli raha ja Inglismaal ehitatakse. Ma jäin praegu mõtlema selle peale, mis sa ütlesid, et Leedust ülespoole väga nagu ei ole seda Dakari vaibi ja lugesid kõiki neid riike ette. Ega tegelikult, kui Oskarit tahad öelda ka või? Auto? Jah, see Läti elektriauto. Just. Kas Vanagas sõitis sellega? Ja Vanagas sõitis ühel aastal. Äkki oligi kes 13 või 14. Ja ega tegelikult, kui sa loed neid riike ette, ja seal ongi nagu see, et seal on ka võimalused selle sõitmiseks, et saad nagu selles mõttes nagu USA-st ma ei hakka isegi mitte rääkima, Austraalia tsikli poole peal täpselt samamoodi, ma ei tea, Hispaania, Prantsusmaa võib-olla on nagu selles mõttes huvitav näide, aga seal on jälle see, et tootjad on taga olnud. Et see kõik on see, et see kuskilt on nagu tekkinud ja kui me vaatame nagu Leetu täpselt samamoodi, ega siis Leedus samamoodi ju tegelikult hakkas Benedictus Vanagas hakkas käima. Läti autoga? Ja, võib-olla ma teen kellelegi liiga, äkki seal oli veel käijaid, tegelikult tsiklite arvestuses käisid ka poisid sõitsid, aga Benedictus Vanagas tegi sellest suure asja ja siis ongi nagu see, et kui see suur ja äge asi on ka teistel lihtsam minna, ma ei tea, küsida toetust, teha projekte, sest kõik teavad juba, mis on Dakar. Et selles mõttes tulebki siin au anda tegelikult kõigile, kes siit on omal ajal käinud, alustades Eestis. Vabandust, kuule, me tegime ju liiga, Mattias Ekström. Jaa, rootslane, aga sa ei võta teda rootslasena, ta on lihtsalt selles mõttes, ta ongi nagu, ta on nagu selline globaalne võidusõit, mõnes mõttes võiks öelda, aga me võtame nagu Eestist, kes on ikkagi käinud, eks ole, ka Massipunt, eks ole, siis olid meil Mart Lajal, siis olid meil Taivo Luik, Andres Rätsep käisid, Mart Meeru, Toomas Triisa, Urvo Vennemaa, Risto Lepik, Kulder Sikk olnud projektidega, ega tegelikult neid nagu käinud on, eks ole. Ja ma mõtlengi nagu täna see, et kes on siis see nii-öelda nagu järgmine saadik, kes ütleb, et ma tean, kui Tom ja Mart tegid esimest korda Dakari äras, me salvestasime ka mingisuguse pikema jutuajamise sellest lennukis ja millest me tegime ka hiljem raamatu, et sellest jääks nagu järeltulevatele põlvedele mingisugune selline väikene nagu piibel. Unistades kõrbeliivast või mis see oli? Just. Et mida sa saaksid nagu teha. Et see kõik see nagu, see peaks olema nagu see, et sa annad nagu edasi ja kunagi mäletad Urvo käest küsisime ka, et Urvo Vennemaa, et ütleme, kas on võimalik see, et näiteks Eesti tiim ehitabki auto Eestis. Ütles, et see ei ole kahjuks võimalik, kuna seda autot on vaja testida kogu aeg, mis tähendab seda, et see tiim peaks baseeruma kuskil. Aga mida teeb SRT? Mida teeb SRT? SRT Läti rallitiim on ju, kellega alustas oma rallikarjääri Oliver Solberg, ka Kalle Rovanpera on SRT, mõlemad on Läti lipu all ju sõitnud. Kas Kalle Läti? Okei, Oliver igal juhul. Kalle oli ka Läti lipu all. Ja Urvo täna rendib nende käest masinat, kui ta rallidel käib. Nemad ehitavad Challenger klassi masinat, Viking Challenger. Nad käisid seda testimas, Nasseril on Hispaanias, see tohutu, ma ei tea, palju neid aakreid, suur plats. Nad käisid nende esimeste masinatega seal ja Triisa käis, Tom käis seal, Sesks käis seal. Martin Sesks siis WRC sõit. Just, et see on päris huvitav projekt, millel silma peal hoida. Et mis sellest saab ja kas on võimalik tõesti, et Baltikumis ehitatakse üheks Dakari nii-öelda tegelikult, me ei rääkinud nendest SSV-dest ja Challenger klassi masinatest, aga Challenger klassi masin on nullist ehitatud masin.
võidusõidu jaoks ehitatud spetsiaalne pagi, ütleme autoks ei tahaks teda nimetada, on ju, sest need teised on see Ultimate klassis, ütleks, et on pigem autod, on ju, siis ma ei tea, kelle mootorid, mida nad kasutavad, viin siin niimoodi aeg-ajalt ennast kurssi, aga täna on ikkagi plaanid ja sihid on need, et see masin ehitatakse valmis ja mina arvan, et kuigi seda ei ole ei sulle ega mulle, ma arvan, Toomas Triisa veel öelnud, ta ei käi seal niisama seda testimas. Ma arvan, et kui SSV-ga on sõidetud ja mootorrattaga on sõidetud ja kui on võimalik siit võtta see Challenger klassi masin ja teha mingisugune diil lätlastega ja SRT-ga ju Tom käis ju samamoodi ju tegelikult, et elame-näeme. Et ega SRT-s ka mehed ilmselt jagavad biiti ja saavad aru, et sellise venna nagu Toomas Triisa insight selle uue auto või siis pagi tootmisesse või arendamisesse on, ma arvan, üsna hindamatu, sest ta teab, mis ootab seal eest, ta on käinud. Et selles mõttes on nagu... Seal on, hea vaadake, Viking Challengeri seda Instagrami, seal on lahe, kui te mõned videod leiate, siis seal on, Urvo nimi on kuskil ära mainitud, et Urvo ütles, et tehke see asi nii ja siis me nüüd tegime. Nad teevad, prindivad algul 3D-s mingeid tükikesi, proovivad külge, vaatavad, kuidas enne kui see päris tootmisesse. Et mis üks asi, mida täna päev võimaldab, ongi see 3D print, korralikud CNC-pingid, vanasti tuli liiga palju niimoodi treipingis teha, keevitada. Nii et selles mõttes selle positiivse tooniga saame siitki tegelikult Dakarile joone alla tõmmata. Ma leian, et tegelikult oli siuke päris põnev 2 nädalat. Natuke rahulikum, kuivõrd me ise nii-öelda neid täppe seal ekraani peal taga ei ajanud, ehk siis oma poisse ei sõitnud, aga tõepoolest, millised lõpplahendused, jälle uued lood on jutustatud, uued kangelased on sündinud ja see kõik kordub taas. Jah, ja mina ütleks niimoodi, et ega siis veidi siin aasta jooksul jälgime ka, kes maailmameistriks tuleb, et V2RC kalender on siis järgnev, et märtsi keskpaik Portugal, mai lõpp Argentiina, septembri lõpp Marokko ja novembri lõpp Araabia Ühendemiraadid. 5 võistlust, mis 4 kontinenti on ju, et nendestki inimestest tuleb seesama, mis siis saab, Defender, ja ma arvan, tuleb maailmameistriks, Dacia oleks juba maailmameistriks peaaegu eelmine aasta tulnud ja mis mootorratastest, Daniel Sanders ravib oma rangluu siin ära ja läheb edasi. Need kasvavad kokku järgmiseks etapiks kõik korras. Just. Nii et 2027 jaanuarikuus vaata, mis saab. Tšau!